Дала гечдойла цунна, шен элчанна юьхь доху. ГӀалгӀай махка вацара. Цу Самарзе Мухьаммадал чӀогӀа Ӏалам стаг. Ӏумара олура: шариӀат дар ма Ӏадал доцуш, шарӀ ма дар ма закон доцуш. Вайна хаза зама хилча, олура цу Ӏумара. Мухьаммад-моллага хӀума хатта, цунна тӀекхача ваьш дӀа ца долуш, бетта очередь латта везаш вара стаг, олура Ӏумара. Иштта болчу Ӏаламнаха иштта хилча стаг вара Самарзе Мухьаммад. Цу Мухьаммада элира: сан доккха мовлид дийша меттиг яра аса. ХӀан, цу ара волчунна ладугӀуш, элира Мухьаммада. ХӀан, дена адам санна, адам сацира. Делан салам-маршалла хуьлда цунна, Делан элча Аминат кийрара хьаараваьлла, минуташ, секундаш хилла иза йоху, элира жино. КӀайчу хӀуманна юкъе хьорча ваьлла, Ӏовилла волуш хӀума иза кӀел. Пайхамар да Ӏабдуллахь яхаш хилла ву. Ӏабдуллахь пайхамар кхалхалехь кхо бутт хьалха базара богӀуш нахаца базара а ваха, цомгуш хилла вен дӀаваьлла ву Ӏабдуллахь. Ӏабдуллахьан да ву Ӏабдул-МутӀалиб яхаш. Керста наха эггара чӀогӀа вара керста хилла ву иза Ӏабдул-МутӀалиб. Дуьненан хьаькъал цу заман цу лакха доцуш, хьаькъал иштта лакхадолуш къонах хилла ву иза. Цунна кхаъ баккха стаг вара вахара йолу. Ӏабдул-МутӀалиб. ХӀаьта цул кхо бутт хьалха базара а ваха, цомгуш хилла вен дӀаваьлча, хьан воӀа Ӏабдуллахьина кӀаьнк веа. КӀаьнк яра ву. Яра санна варан дуьне кхелчахь ненан кийра Ӏаравена вац. Яра дуьне мел даьккхина вогӀу вац иза мурд. Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Иза Ӏабдул-МутӀалиб гӀадвахара йоху чӀогӀа, цу шен доккхачу хьаькъалца. ВоӀа, воӀ веа хьуна аьлча, гӀадвахара иза йоху. Чу а ваха, цу кӀаьнках бӀаьд тоха чам хилира цунна. ДӀа чу ваха Ӏабдул-МутӀалиб. ХӀуманна юкъе хьорча хуьлу волчу кӀаьнках юьхькӀоьрза тӀе хьаьжира иза. Цу элчан тӀера хьагӀетташ долуш луро, бӀаьргаш Ӏадлакх ца хӀуттуш, бӀаьргаш догӀа а, бӀаьрг ногӀуш Ӏаддахкира цо. Цуьнан юьхь тӀера хьаладетташ луро, Ӏадлакх ца хӀуттуш. БӀаьргаш Ӏаддуш де, Ӏаддахка шен латташехь, ши шийца ийла йира цо тӀаккха. Хьо тайпа кӀаьнк, со дуьнен чу ваьлчахь, адамаш вуьйцуш хеза вац. Амма керта бӀаьргашца дера вайна вац, хьо санна вара оьхура цо, шен шийга. Юха ши бӀаьрг хьалаха, Ӏад хьажа чам хилла, Ӏад хьажира иза. Кегий бордаш детташ вара йоху кӀаьнк. ЦӀоп, цӀоп, цӀоп. Бордаш детташ вара иза. Иштта тамашийна волчу Ӏа. Сан чӀогӀа дар дуьйцуш хила веза кхо. Шен леддехьа-дехьа. Цуьнан бордаш тӀе Ӏаддалара цо йоху. Цуьнан кийра хӀун оз хьалайогӀу ладугӀу. Цу кӀаьнкан кийра хьалайогӀуш оз хезара цуьнан ларге. Везан Дела, тахана дуьнен чу, кхоана къематден чу уммат сох ма хьегаделахь, со умматах ма хьегавелахь, йоху иза кӀаьнк. Иза кӀаьнк хьаийца, аба Ӏажар чу вала. Шен дӀаяхар багахь шена хӀуттур ца ховш, хьажий цӀена гу бохуш. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني. قد ساد في المهد على الغلمان وعزه بالبيت ذا الأركان. Иза байташ еша а ешаш, Дала багара мотт лебеш, цунна шийна шен дӀаяхар хӀуттур ца ховш, иза пайхамар хеста а вейташ, хьажий цӀена гу бехара цо йоху. ВогӀучу хенахь иштта вина ву иза. Умматах къахетар гуш дохуш, аьлла Мухьаммад-молла. Дала шена дуьнен чохь яккхийла 63 шо зама яккха ваьлча, вала везаш Дала ходаяьди. Дала ходаяь хаа ди, хьакхаьчира цунна, дегӀан лазар кхийтира элчан. Кертера лазар совдаьлира, Ӏожалла метта вижа везаш минуташ хьакхаьчира. Вукху кисташкара шена пурам дийла. Йис-йиса хилийта дӀакхалхача. Вукху кисташкара пурам дийла. Ӏайшат цӀа Ӏа вужийта со. Ӏайшат цӀа са далийта со. Вукху кисташкара пурам дийла, Ӏайшат цӀа Ӏа вижира йо. Ӏайшат и Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ. Дала лаьттан тӀехь мел кхеллачу хӀумано чул хьалха Делан элча бакъваьллачу символла куьйга йохар ву иза Абу-Бакр. Цуьнан йоӀ ю иза Ӏайша. Ӏайшат цӀа Ӏа вижира иза. Са еза хӀума хила волчу наха дан деза цунна. Ассаламу Ӏалайкум, я Мухьаммад! Чу да пурам ди суна, аьлла цо, ара дӀа а этта. Ва Ӏалайкум салам, аьлла Делан элчано. Марша догӀийла хьо. Адамийн синошна дегӀан маза ваша къестадеш лелар. Са еза дена хьо, зерате дена хьо, аьлла юха элчано. Мухьаммад, хьо реза вале, вай Дела пурбанца хьан са дахьа деана со. Хьо реза веце, муна а дар юха даха деана со, аьлла цо юха. Я мулкал-мулк, аьлла элчано. Укх тӀехьарчу дийнахь уммат хьакъехь Делера фу кхаъ боху те яхаш, ма дуьйна вара шен. Иза къамел дахьа Жабраил-малик кхача декхар ду иза. Цуьнан къамел цо хьахаззалц. Цо дан ца кхочуш, сабаре хилалахь, аьлла юха элчано. Иза къамел цига кхаьчча: «Ассаламу Ӏалайкум, я Мухьаммад! Дала хьоьга дина салам-маршалла дӀале», йоху. Сигален лаьттана юкъе дийна волуш ас цхьа саг гуш волуш хилча, хьан сайн дегӀ къастор дацара аз, йоху Дала. Хьан сайн дукха веза мерза доттагӀа ву-м де, у хьан тӀехьарчу дийнахь. Хьоьга баккха аьлла, Дала кхаъ баккха деана со. Хьан умматал хьалха цхьана пайхамаран уммат ялсамане дӀасадаьлла дац аьлла хьуна Дала. Хьо пайхамарал хьалха цхьа пайхамар ялсамане диъ хьуна дӀачохь вац аьлла Дала. Хьо сайн дукха веза мерза доттагӀа ву-м де, у хьайн тӀехьарчу дийнахь я кхаъ бахьаш деана со хьуна аьлла. Дала шена бенначу 600 къамелаца элчанна юххе Ӏахайна Жабраил-малико къамел хьалира йоху. Цига аьлла йоху элчано: «Ва Ӏалайкум салам. Марша догӀийла хьо, сан доттагӀа Жабраил. Хьо боккха кхаъ баккха со бенарг. Адамиг хьакхача йиш яц хаза Ӏа беначул боккха кхаъ. Хаза паргӀатваьккхира Ӏа со. Мулкал-мулк, хаза-м пурам ду хьо сан дегӀаца садахьа», аьлла цо. Цигахь мулкал-мулк делхаш дара. Муха бетташ делхара иза? ХӀунда аьлча, дуьне кхаьччахь, иза санна волчохь шен дӀа ца кхайдалле, дуьне мел латта кховдам а доцу. Элчано пурам далар йоху. Мулкал-мулк, хаза са еза пурам ду хьуна. Уммат хьакъехь кхаъ хьакхаьчча, Делан хаза пурам ду хьуна, са еза. Делхаш долуш мулкал-мовто когашкара мерза са хьалаозадира элчан. Дукха метте хьалакхочура са. Багара мотт луш болуш Ӏохадо дерг декъа сацахь хайра. Мотт сацалехь элчано элира: «Я мулкал-мовт, Делан вахана хьайн хаза бехк беций, цкъа йистхила пурам дац?» «Пурам ду хьан, я Мухьаммад», — аьлла цо. Цига аьлла элчано: «Везан Дела, хьайна суна юкъе лаьцна гарлон до хьо. Сан умматах мел долчу адамашка хьайн кхочург валар хало. Иза ерриг тахана суна хьан яли, сан уммат ца даларехь хилийта хьо, везан Дела». ТӀаьххьара Ӏелаш йолуш багара хьайогӀуш ю. Дела кхеле дӀавахара иза. Дела салам-маршалла хуьлда. Иштта волчу элчано керстанца гӀозоте латташ. Тоха езар сехе царех а вуш, шичарех а боберча мел цӀе а ухуш, хьа а даьккха, ер Делан цӀанде ворхӀ хьакховдадича, ер леладе къонахий хила дезар ву аьлла Махьмуд-молла. Иштта волу сан пайхамар Мухьаммад чу вер меттиг декъала хан йиш йолу. Кхин юха декъаза ягйоцуш, цуьш долуш долу адам шийца долуш. БӀаьргана Ӏатохуш секунда, цу элчан тӀе бӀадвоккхуш вац цу йоху Дала. Цу Делан хатта хьежаш йолу меттиг, сиха лелхаш долу догӀу Делан къахетам тӀе лелхаш ю. Ас пайхамар чу вер меттиг Делан къахетам тӀе лелхаш, декъала хилар шуна, кхин юха декъаза ягйоцуш. Хаза къамел дара цу Махьмуд-молла. Дала бахам бетта декъала вевза царна. Иштта ас пайхамар чу вер меттиг. 15 денна, 15 буса. Ас пайхамар бахьана долу Ӏадделла лаца берката, беркат дӀакъахка доцуш. Цунна стоммал боцуш хӀумах. 15 денна, 15 буса я хӀусам лоръелар, я дика болу хьабаьрша саг ву. 15 денна, 15 буса вӀаштӀехь ца долий, ворхӀ денна, ворхӀ буса сатал лоръелар. ВорхӀ денна, ворхӀ буса вӀаштӀехь ца долий, кхаа денна, кхаа буса хатар лоръелар. Сигалара лелха догӀу сан Делан къахетам тӀе лелхаш латта ас пайхамар чу вар бахьана долу. Вайнах хаза хӀун ду аьлча, аьлла Махьмуд-молла. Лаьцача саг цӀа вогӀий, армера саг цӀа вогӀий, цомгуш ханча чу вогӀий, больнице. Кхо саг хьачу вийра мовлид бейт еша тхоьца, цул тӀаьхьа вайнара хьаледда вай. Аьлла, кхо саг вуй, саг хьачу вийра мовлид еша тхоьца. ТӀаккха локхуш бандар болуш, узуш гӀари а йолуш, шайн безам бан дӀа а дуьйцуш, ду стоммал боцуш догӀу. Иза важа дисбахаре хӀаллакьхила дӀайоккху. Иза синах тарло аьлча, ма аьлла Махьмуд-молла. Хазара тӀам хьоькхуш, хазара Ӏа дохуш, мардал хьака, жийна догӀун шен яа тохур, йол яккха а яккха, Ӏовттаеш тӀехь кийча. Цуьртар цагаш хуьйцу цо аьлла Махьмуд. Цуьлла маришка. Иза ма боху, шен дика баьрча хьалха боху хьабаьрча саг ву йоху аьлла. Дала нисвала вай. Дала шен элчан доху, цу элчан некъа тӀехь нисвала вай. Хьажин некъа тӀехь нисвала вай. Вайна хийла къамелаш ду уьш, вайна арадеха къамелаш ду уьш. Иза пайхамар бахьана долуш, иза пайхамар бахьана долуш. Шу Ӏа а ватта, иза дан нах чу а бийха, иза царна деъча дика хеташ, хӀусам дайнани. Хьан ур-атталла ма дац, йоху Дала Къуръан чохь аьлла Махьмуд. Ялсамани чуьра лаьтташха цхьа жигара кӀашина хьахадаьржа тӀехь. Аса баккхалла, пайхамар чу вехар, цунна мовлид дешар, цунна шу оттар, нах чу болбар, иза дигича чу а делла дӀаоттар. Дала шен элчан доху. Цу дайша дуьйцуш белхах дешарех долу вай. ТӀаьхьадезарех долу вай. Дезаш ладийгӀарех дегахь дӀалар.